Hnub no peb tuaj muag khoom puag nram Xam Tawb. Qhov no txoj kev yuav mus rau Paj Ces uas mus rau Ntsis Teb Nyab Laj na, Paj Ces hu Naj Taib na. Peb txog ntawm no muaj ib tug me nyuam dej zoo ua tshais noj, peb cuab ntxov ntxov tuaj txog qhov no ntuj tau pom kev ces peb ua tuaj rauv taws ntawm no na. Peb tuaj rauv taws ntawm no ces peb ua tuaj ua tshais ntawm no noj na. Peb tuaj ua tshais ntawm no noj, peb ua tau mov siav lawm no peb tab tom hau nqaij. Peb hau ua, tsij taws rau qhov cub mas. Peb hau plab npua xyaw ua nqaij, xyaw ua zaub ntsuab na. Qhov no yog plab npua na, plab npua xyaw ua zaub ntsuab na. Qab tas tas na, cov zaub ntsuab tib cov zaub ntsuab loj xwb, ob tug no noj ua ntej. Tus me nyuam dais, tus me nyuam dais no thiab. Cov zaub ntsuab loj loj no na, peb cov Hmoob Xam Tawb no cov zaub na. Ib ntsis no peb mam li ua noj plab npua xyaw zaub ntsuab na. Hau ib lub plab npua loj muaj 2 kis lus nkaus na, cov plab npua pham uas phom phom qab qab li ntawd. Peb tuaj ua muag riam muag txuas, muag hlau. Peb ua lub tsheb no los yog peb pab no mas muag hlau xeb xwb. Peb tsis muaj lag luam zoo dab tsi li. Pov phiaj hais tias kom luam roj tsheb thiab tau me ntsis yuav noj yuav haus cawm yus txoj sia. Rau qhov hais tias ua neeg nyob no ces tsuas mov tsau plab thiab tau nqaij noj tas li xwb ces yog qhov zoo tshaj. Tsis muaj nyob hoom tshuab nrog lawv tsav, tsis muaj nyob iPhone nrog lawv ya los tau lub nyuag tsheb dab tuag thiab tau pluas nyuag mov nrog luag noj ces tej zaum tsis tshua nyuaj siab heev lawm. Es yog leej twg xav noj nqaij hau xyaw zaub txhua pluas no ces tiv tauj kuv tuaj. Cov poj niam no ces seb leej twg puas kam los ua kuv poj niam, ho cov txiv neej no ces seb puas kam los ua kuv cov kas mab kos thiab. Kuv toob kas coob os. Tom ntej a na khun mas tej zaum toob kas li 20 30 leej, ho zaum no mas toob kas li ntawm tsib rau leej no. Yog tsis muaj kiag mas plaub leeg, ho yog tias muaj mas rau leej na. Poj niam no ces toob kas mus muag kuv cov khoom tom tej tab laj tab toob kas yuav cov poj niam siab zoo, cov poj niam nquag, siab ntev, xav los nyob hauv tej nroog ua lag ua luam. Cov txiv neej los toob kas cov uas nws yeej nquag thiab siab ntev, xav los nyob ntawm tej kev tsheb tej nroog es khwv tau nyiaj ces yuav mus qab qab los noj rau tej poj niam me nyuam noj na. Yog leej twg nyiam li no ces hu rau kuv tau, kuv tus xov tooj yog 03044471872 na. Ces nej tuaj nrog kuv ua txoj hauj lwm no mas hais rau nej hais tias tej zaum yuav ua mus tas li na. Yog leej twg nyiam ua a xij mus txog hnub tuag los tau na. Thaum twg tib neeg nyob lub ntiaj teb no yaj tag mas thiaj tsis muaj laj npauv no xwb, laj npauv ntaus riam ntaus txuas. Tom ntej no mas kuv tseem yuav yuav tsim hoo ngas na. Cov tub cov ntxhais ne, leej twg nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, kuv nyob rau sab qaum teb na, peb cov khoom siv nyob rau sab qaum teb no mas peb yeej ua zoo tshaj rau sab nruab nrab teb, rau sab qab teb, rau qhov peb sab pem no xyoob ntoo loj thiab tawv heev no ces peb ntaus kom zoo heev na. Ces cov uas yog tseem tsis muaj hau kev mus es ib hnub, ib hlis, ib xyoos los yeej tsis tau txog ib qho nyiaj no ces hu nrog kuv sib tham tau. Ib hnub tsis laib los ib hlis yuav tsum laib na, ib hlis tsis laib los ib xyoos yuav tsum laib na. Tsis laib ntau los yeej laib cawm yus txoj sia tsis tu na. Qhia no rau nej na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb ntawm uas kev nrhiav nyiaj. Xam phaub yog kuv, nej mas cov uas tsis nyiam los kuv kuj tsis yaum na. Ho cov nyiam li kuv no los kuv kuj yuav yaum thiab. Kuv muaj chaw yuav yug qaib cog noob qoob noob loo, ntau tsav ntau yam. Ib ntsis no kuv tseem muab kuv tej noob qoob noob loo tso rau nej saib. Kuv muaj cov noob uas, cov no peb hu ua noob dib taub txaij na. Noob dib taub txaij no kuv muag ib hnab 10 phav kis na, laj qhav 10 phav kis na. Kuv yog tus uas yuav tsim cog qoob cog loo thiab riam txuas tej thiab na. Qhov no yog noob dib iab na. Peb cov dib iab Hmoob ntag kuv coj los pha tau txi kawg li os. Kuv muaj noob muag tib ntxiag, kuv muaj chaw cog, yog tias thaum cog laib ntau no ces yuav xa rau tes lav lub tab laj na. Cov uas tiv tam kuv tshooj no na, yuav coj sawv daws ntaus riam ntaus txuas cog qoob cog loo dua nyuv tshiab na. No kuv muaj cov noob muag na. Cov no yog noob dib iab os, dib iab Hmoob tab muab coj pha ces qab thiab loj thiab txi ncw heev na. Ntawm no yog uas noob pob kws na. Noob pob kws uas cauj qaib na. Ntse tseeb os, kuv yuav kom neeg cog pub qaib os. Noob pob kws cauj qaib na. No yog sau ua ntawv Nplog, nej mam li nyeem. Kuv npaws xov tooj ces raws li qhov uas nej pom kiag ntawm qhov muag no na. Yog leej twg xav cog pob kws pub qaib thiab yog leej twg muaj txoj kev yuav xav yug qaib ces tiv tauj kuv tom ntej no, xyoo no kuv kom neeg cog coob. Cog coob ces peb yuav ua coj los ua chaw yug qaib rau hauv peb lub teb chaws Nplog no. Tsis hais nyob rau lub xeev twg yom, kuv nyob xeev Huam Phas no. Peb cov pob kws no yog pob kws nyob rau sab xeev Huam Phas na. Pob kws cauj qaib, pob kws txha nqaij na. Tam sim no kuv muab phas tau mas ub zoo tas tas li lauj, thiab muaj pob kawg li lauj cov kwv tij. Sawv daws xom cawm los yog leej twg raug siab rau qhov no ces hu tuaj nrog kuv sib tham tau na. Nej saib pom nyob rau YouTube ces nej hu tuaj nrog kuv tham tau. Kuv muaj ntau ntau yam noob li, tsis hais tej noob zaub noob dib noob taub noob pob kws noob nplej, ntau tsav ntau yam li na. Leej twg xav tau li cas los hu tuaj nrog kuv tham tau na. Sib ntsib li no na, lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua.